Oke sahabat, kita panen kacang panjang sambil dengarkan suara burung. Nah, ya ditaruh aja di situ. Itu kawan sudah banyak ini, banyak kali ini. Wah, wah nih banyak kali ini kawan ini. Udah. Udah dapat banyak ini. Ini lagi teman, panjang sekali. Berapa
cm ini kawan ini. Nah, ini sekitar 40 cm lebih ini. Sedap ini kawan. Oh. Oh, ini lagi. Oke, kita sebelah sini. Oh, ini guys. Oh, ini tidak menggantung ini kawan, jadi pendek dia. Dia harus menggantung dia. Jangan sampai menyentuh tanah. Kalau menyentuh tanah akhirnya pendek jadinya. Nah, ini belum besar ini. Kita sangkutkan dia. Aduh, jatuh lagi. Oke guys, ini ada bayam juga. Tumpang sari dengan bayam. Guys, sudah siap ini panen kacang panjang. Ini sudah ada berkisar 2 kilo ini guys.